Сӑваплӑ вут телефильмӑн пӗрремӗш пайне эсир хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн пӑхма пултаратӑр. Иккӗмӗш пайне ыран ҫак вӑхӑтрах кӑтартӑпӑр. Етӗрне районӗнче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерне Чӑваш Ен чемпионне СССР спорт мастерне Валерий Качкова асӑнса ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Тупӑшура республикӑри 150 яхӑн ҫамрӑк вӑй виҫрӗ. Ку ӑмӑрту тӑххӑрмӗш ҫул республикӑри чи пултаруллӑ спортсменсене пуҫтарать. Валерий Качков тренерсемпе ҫамрӑксемшӗн паян та тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӑл Етӗрне районӗнчи Ишекасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шупашкарти ача-пӑча спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Вӗреннӗ вӑхӑтра тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑннӑ, республика чемпионӗ ята тивӗҫнӗ. Диплом алла илсен кӗрешӳ енӗпе тренерта ӗҫлеме пуҫланӑ. Валерий Качков чылай ҫамрӑка спортпа туслаштарнӑ, ҫунат сарма пулӑшнӑ. Унӑн ӗҫӗсем питӗ пархатарлӑ. Вӑл нумай спорт мастерӗсем хатӗрленӗ. Унӑн ученикӗсем тӗнче шайӗнче кӗрешсе малти вырӑнсем йышӑннӑ. Вӗсен хушшинче аса илме пулать Иван Геннадьевич Григорьева. Вӑл чемпионат Европинче кӗмӗл медаль выляса илнӗ. Пурӗ унӑн 150 яхӑн мастер спорта хатӗрленӗ вӑл. Эпир ӑна манмастпӑр, яланах ҫавӑн пек ӑмӑртусене кашни ҫулах ирттерсе тӑма тӑрӑшатпӑр. Тупӑшу Присурье физкультурӑпа спорт комплексӗнче иртрӗ. Пӗтӗмпе ӑмӑртӑва 15 районтан спортсменсем ҫитрӗҫ. Эпӗ юратап спорт, вольная борьба. Манӑн тренер Калядин Захар Михайлович. Паянхи кун соревнования. Эпӗ сакӑр ҫул уже хутшӑнатӑп. Ку соревновани вӑл Етӗрне хулинче пурӑнакансен валли, Етӗрне районӗнче пурӑнакансем валли анчах мар, пӗтӗм Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнакан ҫынсем валли питӗ интересно. Ҫакна каласа хӑварас килет, кашни ҫулах ҫак соревнованисене хутшӑнакан ачасен, ҫынсен шучӗ пысӑклансах пырать. Паян кунта залра питӗ нумай паллӑ спортсменсем. Вӗсем нумайӑшӗ ҫак Кочков, Кочковӑн ученикӗсем. Паянхи вӑхӑтра вӗсем уже хӑйсен ученикӗсене кунта илсе килчӗҫ, тӗлӗнмелле интересно кӗрешеҫҫӗ. Вӗсене Кочковӑн Ученикӗсем хӑйсен евӗрлӗ воспитани парса кӗрешӳ ҫулӗ ҫине малалла тӑратасшӑн. Ӑмӑртӑва уҫма Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, спорт шкулӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ хӑй те кӗрешӳ спорчӗпе туслӑ пулнине аса илчӗ. Чӑнах та, хамӑрӑн ҫамрӑклӑх аса илӗн те ҫавӑн пек зала кӗрсен, курсан мӗнле пысӑк залсенче пӗтӗм услови туса панӑ паян, мӗнле хитре матсем, тренерсем, ҫамрӑксем и хамӑр ӗлӗк мӗнле кӗрешме тӑрӑшнине аса илен. Эпир ун чухне клубра кашни килтен пальтосем, фуфайкӑсем илсе килсе сарса брезентпа витсе хурса кӗрештеретчӗҫ. Пирӗн Качков Валерий Николаевич пек пысӑк Камик легендарлӑ тренер та пулман ун чухне пире лесник, ахаль лесник пире тренировать тӑваканни. Ну ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет эпир пурте спорт мастерӗ пулман пулсан та вӑл пире килӗштерсе пурӑнма вӗрентнӗ, пӗрне-пӗри кирлӗ вӑхӑтра ал тӑсса пама, кирлӗ вӑхӑтра хулпуҫҫине лартса пама, дисциплина мӗнне вӗрентнӗ, мӗнле выляса яма пултарнине, мӗнле выляса илмеллине тата ыттине те. Ӑмӑрту тивӗҫлӗ шайра иртнине ҫирӗплетрӗҫ пуҫтарӑннисем. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӑхӑр виҫе ушкӑнӗнче палӑртрӗҫ. Вӗсене медальсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Иван Макеев.